Welcome back to my channel Kerang Mati. Kita bakal main ini ya, sesuatu. Penumpang diharapkan pakai seatbelt, soalnya kita bakal kasih nama pesawat ini Garuda. Pesawat akan diluncurkan. Pesawat sudah diluncurkan. Ya. Ya, autopilot dulu. Terbang ke atas. Kita bakalan mencapai bulan. Oh no. Engine kita berapi. Kayak mana nih, woi? Kayak mana nih, woi? No. Yalah, lihat saja kematian kita kayak mana. Masih aman toh kayaknya. Oke, kita akan dimulai lagi. Yo. Buset gerak sendiri. Harry Potter. Ini cuman game ya. Chaos banget, cok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oke, aku mau melayang dulu lah. Aku mau bercanda tadi. Nah. Dah. Kayak gini biar. Mama. Aman. Kamu nggak sampai itu mah. Mama. Oh, hampir. Gila, cok, kenapa aku jadi gini? Dah, mau turun. Aku mau bercanda lagi. Aduh, buset, kena karma, cok. Ikan lele mang iloi mulut dan kakap. Cuy, aku mau coba lihat versi dekat. Enggak lah, nanti mata aku sakit. Mama, kita kesini. Nani serius. Waktunya untuk kembali pulang. Semoga bisa sih. Mama!
Dah. Dikit lagi loh. Apaan sih itu? Gimana ya? Gila. Apa sih? Yo. Dah ada mata. Gila, mata jumbo. Buset, ada 2 mata jumbo. Itu apaan itu? Apaan? Ini apaan lah?